Исус ежь зыфиӏожьыгъэхэр. Ныбджэгъу, Исус ехьылӏагъэу пшӏэхэрэ къысаӏу. Илъэс минитӏу фэдиз хъугъэ Исус мы дунаем къызехыгъэр. Ар мы дунаем тетыфэ, шӏу ӏаджи ышӏэу, уз лӏэужыгъо пстэури игъэхъужьэу къикӏухьэщтыгъ. Цӏыфхэр зэригъасэщтыгъэхэр Тхьэм идей къикӏыгъэх ыкӏи ар Тхьэм Ятэкӏэ еджэщтыгъ. Исус цӏыфхэр зэригъасэщтыгъэхэм зыми хигъэхъон ылъэкӏыгъэп. Зэраӏорэмкӏэ сэ сы Тхь ыӏощтыгъ. Шъыпкъэ ар. Исус къыӏуагъ, Сэ Тым сыщыщ, Тыри къысщыщ, Тыри сэри тыз. Гущыӏэхэу къышъуасӏохэрэр сэр-сэрэу къасӏохэрэп. Тэу къысщыщым иӏофхэр егъэцакӏэх. Исус мый фэдэу ыӏуагъ, Гъогури шъыпкъагъэри щыӏэныгъэри сэры. Садей къэмыкӏоу Тым дей зи къэкӏошъущтэп. А гущыӏэхэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм къыдэпхыгъэн фай. Нахьыби къысаӏу. Исус мый фэдэу ежь зыфиӏожьыгъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызфэкӏуагъэр кӏодыгъэхэм ялъыхъунэу мыкӏодхэу къигъэнэжьынхэр ары. Мый фэдэуи ыӏуагъ, Сэ сыкъызфэкӏуагъэр щыӏэныгъэшхо шъыпкъэр цӏыфхэм язгъэгъотыныр ары. Ай пэмыӏэуи ыӏуагъ, Дунаем инэфынэ сэры, сэ сяуж итэу къакӏорэм шӏункӏым къыщикӏухьащтэп, щыӏэныгъэм инэфынэ игъотыщт нахь. Ахэр Исус къыӏогъэ гущыӏэхэмэ ащыщ. Цӏыфхэр лӏэгъэ нэужым къызэрэтэджыжьыщтхэр ыӏуагъ, уашъоми игугъу ышӏыгъ, ежь игъогу рыкӏохэрэм мыкӏодыжьын гушӏуагъо уашъом зэрэщагъотыщтыр ыӏуагъ. Джэхьнэмэми игугъу ышӏыгъ, ежь игъогу рыкӏонэу зымыдэхэрэм мыухыжьын къин джэхьнэмэм зэрэщагъотыщтыр ыӏуагъ. Исус цӏыфхэр къыригъэблагъэхи ариӏуагъ, Зэкӏэ улэугъэхэу, хьылъэ онтэгъу зытелъхэр, садей шъукъакӏуи, гупсэфыгъэ шъозгъэгъотыщт. Сибжьи зытешъулъхьи, сэ къасӏорэр зэжъугъашӏ, сыда пӏомэ сэ сыӏас ыкӏи сигу пэгагъэ илъэп, етӏанэ шъугукӏэ гупсэфыгъо жъугъотыщт. Сыда пӏомэ сэ сибжьи шӏу, сихьылъи псынкӏэзэ ары. Е-ой, мы гущыӏэхэр сигу къеӏэх, ау ахэр шъыпкъэха? Сызэрэхаплъэрэмкӏэ аущтэу пшӏошӏы. Ары, ныбджэгъу, джахэр Исус ежь ышъхьэ фиӏожьыгъэхэмэ ащыщ. Ахэр е шъыпкъэх е пцӏых. Къыӏуагъэхэр пцӏэу къыӏокӏымэ, ащыгъом ай цӏыфыхэр къыдихьыхыгъэх, ащыгъом ар цӏыфы бзэджагъ, Тхьэри ыгъэпцӏыгъ. Ау Исус ищыӏэныгъэм ыгъэшъыпкъэжьыгъ цӏыфыхэр зэрэдимыхьыхыгъэр, ежь зыфиӏожьыгъэхэр зэрэшъыпкъэхэр ежькӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм къашӏагъ. Ай нэмыӏэу Исус къэхъуным ипэ икъэхъукӏэмрэ ищыӏакӏэмрэ япай пегъымбархэм ӏаджи къаӏогъагъ. Гущыӏэм пае, Иудей хэкум щыщ Бетлэхьэм къуажэм къызэрэщыхъущтымрэ пшъэшъэ горэм къызэрэхэкӏыщтымрэ пегъымбар Михей ыӏогъагъ. Цӏыфхэр игъэхъужьынхэу япсэкӏодхэр зытырилъхьэзэ, мыкӏодхэу къызэригъэнэжьыщтхэри пегъымбар Исайас ыӏогъагъ. Исус къэмыхъузэ, илӏакӏэм паи пегъымбархэм ӏаджи къаӏогъагъ ыкӏи ахэр зэкӏэ шъыпкъэ хъугъэх. Гущыӏэм пай, иныбджэгъухэм ящыщ зым Исус пэуцухэрэм зэраӏигъэхьащтыр пегъымбар Даут ыӏогъагъ. А ныбджэгъум Исус пэуцухэрэмэ тыжьын ахъщэ тӏоӏирэ пшӏырэкӏэ зэраӏигъэхьащтыр пегъымбар Сэхъарие ыӏогъагъ. Афэдэуи хъугъэ. Тетыгъо зиӏэхэм Исус къащэм зэрэраӏулӏыщтыр пегъымбар Исае ыӏогъагъ. Ухъумакӏохэм пхъэдз яшӏызэ, ищыгъынхэр зэрэзэфагощыщтыри ыӏогъагъ. Афэдэуи хъугъэ. Илӏэныгъэмкӏэ цӏыфыбэхэм япсэкӏодхэр Исус зэрэзытырилъхьащтыр пегъымбар Исае ыӏогъагъ. Етӏанэ. Лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыр, Тхьэм идей къызэрэдэкӏоежьыщтыр пегъымбар Даут иӏогъагъ. Ахэр зэкӏэ пегъымбархэм къызэраӏогъагъэу хъугъэх. Ай фэдэу Исус къэмыхъузэ, пегъымбархэм ежь пае къаӏогъагъэ къэбар 178 зэкӏэ шъыпкъэ хъугъэх. Исус игъогу рыкӏохэрэмэ гъогугъуищ яриӏуагъ: Нахьыжъхэми, дин пэщэшхохэми, Торэт бащэхэми къинышхо сагъэщэчын фай ыкӏи саукӏын фай, ау ящэнэрэ мафэм лӏагъэхэм сыкъахэтэджыкӏыжьын фай. Ай фэдэу къехъулӏэщтыр Исус ишӏэщтыгъ, зыфэлӏэщтыри ишӏэщтыгъ, сыда пӏомэ мы фэдэу зыфиӏожьыгъ. Цӏыф лъэпкъым икъо цӏыфхэр зыфигъэӏофтабгэнэу арэп къызфэкӏуагъэр. Ау ежь нэмыӏхэм ӏофтабгэ афэхъунэу ыкӏи цӏыфыбэхэм япай шъхьэщэфыжьэу ипсэ итыныр ары нахь. Шъыпкъэмкӏэ Исусыр ары дунаим ицӏыфхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьырэр. Ары синыбджэгъу. Исус ежь ышъхьэ фиӏожьыгъэхэри зэкӏэ шъыпкъэх. Ай фэдэу зыхъукӏэ ежь е бдэн фай, е зыумыпэсын фай. Къапӏорэр къызгурэӏо, ау ар здэнэу сыфаемэ, сыд сшӏэн фай? Ежь симыдэнкӏи мэхъу. Хьау, о ар бдэмэ, ежь уидэщт. Сыда пӏомэ, Исус мы фэдэу иӏуагъ: Кӏодыгъэхэм салъыхъунэу, мыкӏодхэу къэзгъэнэжьынхэу сыкъэкӏуагъ. Мы фэдэуи иӏуагъ: Псыфалӏэ лӏэрэр садый къэрэкӏуи ерэшъу. Синыбджэгъу, уипсэкӏодхэр къыпфамыгъэгъухэмэ, укӏодыгъ, ау Исус уелъэӏумэ, а уипсэкӏодхэр къыпфигъэгъущт. Псым фалӏэрэм фэдэу шъыпкъагъэм уфалӏэмэ, Исус идей къакӏо. Уипсэкӏодхэм узэрафыкӏэгъожьыгъэр ежьым еӏу, уигу пстэумкӏэ ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зигъаӏи, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыщт, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэм моущтэу ит: Исус зыдэгъэ пстэуми ежьым ицӏэкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэмэ, Тхьэм ибын хъунхэу лъэкӏыныгъэ яритыгъ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэм моущтэу ит: Тхьэм ишӏугъэкӏэ ары шъумыкӏодэу шъукъызэригъэнэжьырэр шъушӏошъ зэрэхъугъэм пае. Ар шъо къышъухэкӏыгъэп, ар Тхьэм итын нахь. Тэ шӏу горэ зэрэтшӏагъэм пае арэп, тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызфигъэнэжьырэр. Зы цӏыфи зыщымытхъужьыным пай. Ай фэдэу хъугъэ.